Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj dużo będzie rysowania, ponieważ będziemy rozmawiali o polu magnetycznym, dokładnie między innymi o liniach pola magnetycznego wokół prostoliniowego przewodnika z prądem, ale również wokół kołowego przewodnika z prądem i wokół zwojnicy, czyli takich ułożonych wiele ułożonych równolegle do siebie kołowych przewodników z prądem. Więc zabierzmy może temat lekcji, przejdźmy do rzeczy. Pole magnetyczne wokół prostoliniowego i kołowego przewodnika z prądem. I w punkcie pierwszym pole magnetyczne wokół prostoliniowego przewodnika z prądem. Załóżmy, że mamy przewodnik prostoliniowy, to jest właśnie on, i prąd płynie do dołu. To taki prąd płynący w takim przewodniku wytwarza wokół tego przewodnika pole magnetyczne, którego linie są liniami zamkniętymi, mają kształt okręgów w płaszczyźnie prostopadłej do przewodnika i te okręgi są mają środki w miejscu, gdzie jest przewodnik. Czyli gdybym na przykład chciał określić linię pola, która jest tu dalej od przewodnika, to byłby to też okrąg o środku w tym samym miejscu, ale o większym promieniu. I ponieważ my wiemy, że linie pola, one tak naprawdę są powiązane z ustawieniem igiełki magnetycznej w danym punkcie, i również wektor indukcji jest powiązany z linią pola, to możemy właśnie na podstawie kształtu linii pola i jej kierunku określić wektor indukcji. Ale wcześniej właśnie jeszcze porozmawiamy o tym kierunku linii pola i ten kierunek linii pola można powiązać z kierunkiem prądu regułą śruby prawoskrętnej. Czyli jeżeli umieścimy tu oś tej śruby równolegle do tego przewodnika, nie ma znaczenia, czy z jednej, czy z drugiej strony, efekt będzie ten sam później. Więc jeżeli umieścimy tę śrubę z jednej strony przewodnika, żeby oś śruby była równoległa była na osi tego przewodnika, i jeżeli właśnie kierunek linii pola będzie taki, że śruba obracana zgodnie z tym kierunkiem linii pola, jej ruch postępowy będzie zgodny z kierunkiem prądu. Czyli można też odwrotnie stwierdzić, że jeżeli znamy kierunek prądu i chcemy wiedzieć, w którą stronę będą skierowane linie pola, to szukamy takiego kierunku ruchu obrotowego tej śruby, aby jej ruch postępowy był zgodny z kierunkiem płynącego prądu. I tu widzimy, że jakbyśmy obracali śrubę właśnie tak jak tu na rysunku zaznaczone jest tą strzałką, ten ruch obrotowy śruby, to ona by się przesuwała, jeżeli to jest śruba prawoskrętna oczywiście, w dół, czyli zgodnie z kierunkiem prądu. Czyli zaznaczamy teraz na tej części pogłębionej, właśnie uwaga teraz przy tych przestrzennych rysunkach, to jak będziemy rysować okręgi, to jedna część będzie grubsza, druga cieńsza, ta grubsza to znaczy jest przed kartką, a ta druga część jest za kartką. Bo ten okrąg jest tak naprawdę w płaszczyźnie prostopadłej do kartki, tylko rysujemy go w takim rzucie. No trudno inaczej to narysować. Kartka nie ma wymiarów właśnie w tym kierunku prostopadłym do kartki. No i teraz w danym punkcie tej linii pola wiemy, że wektor indukcji jest styczny do linii pola i ma zwrot zgodny z kierunkiem linii. Czyli na przykład w tym punkcie wektor indukcji jest styczny do linii pola, to też jest w rzucie rysujemy, więc tu między promieniem styczna do okręgu jest prostopadła do promienia, czy między promieniem okręgu a tą indukcją jest tu kąt prosty tak naprawdę. Jakbyśmy z góry patrzyli, znaczy z tej strony byśmy patrzyli tak jak wzdłuż tego przewodnika, to byśmy widzieli wtedy dopiero ten okrąg w tej płaszczyźnie prostopadłej do przewodnika. No i jeszcze może tu zapiszmy to, co teraz powiedzieliśmy. Prostoliniowy przewodnik z prądem wytwarza pole magnetyczne, którego linie mają kształt współśrodkowych okręgów w płaszczyźnie
prostopadłej do przewodnika, których środki leżą na osi przewodnika. Kierunek linii pola określa reguła śruby prawoskrętnej. Więc jeszcze raz tą regułę, że szukamy, znaczy linia pola ma taki kierunek, że ruch obrotowy śruby zgodnie właśnie z kierunkiem linii pola powodowałby przesuwanie, ruch postępowy śruby zgodny z kierunkiem płynącego prądu. Czyli jak znamy kierunek prądu, to szukamy takiego kierunku ruchu obrotowego śruby, aby ona się przesuwała właśnie zgodnie z kierunkiem płynącego prądu. I tuż bez dowodu, bo tam prawo Ampera musielibyśmy znać i to już nawet całkowanie byłoby potrzebne. Tego Wy nie znacie, przynajmniej na tym poziomie. To podam wzór na indukcję w punkcie oddalonym o R od tego przewodnika. To jest mizer razy natężenie prądu, zasady bowiem mizer przez 2πr. Widzimy, że 2πr to jest długość tego okręgu, czyli gdzieś właśnie w tym wyprowadzeniu się pojawia ta długość okręgu. Znaczy ja wiem nawet dlaczego, ale na razie tu niestety na tym poziomie tego tu nie wyjaśnimy. No i właśnie pojawia się kolejna stała fizyczna, to jest tak jak mikro się pisze, to mi, jak też współczynnik tarcia podobnie jest oznaczone. Mi 0 to jest przenikalność magnetyczna próżni i wartość tej stałej jest równa 4π razy 10 do minus 7 newtona przez amper do kwadratu. Czasami to są inne jednostki, przez inne jednostki gdzieś tam w podręcznikach czy w internecie się wyraża tą stałą, ale ta jednostka newton przez amper do kwadratu będzie nam najbardziej wygodna, bo jeszcze później będziemy mieli lekcję, gdzie będzie oddziaływanie prostoliniowych przewodników z prądem i tam będzie definicja między innymi jednostki natężenia prądu elektrycznego, czyli definicja ampera, ta prawdziwa definicja, którą da się jakoś zastosować, znaczy uzależniona od wielkości, której łatwo jest zmierzyć. To więc wygodniej nam będzie właśnie wyrażać tą stałą w jednostkach newton przez amper do kwadratu, ale potem pokażę również Wam innym razem, że mogą być też inne jednostki, ale to w sumie tamte jednostki da się przekształcić do takiej wersji. Znaczy, ja tu napisałem tylko mizer, jakbyście poszukali tego wzoru na indukcję wartość indukcji wokół prostoliniowego przewodnika z prądem, to tu jeszcze zwykle jest przed tym mizer też mi z indeksem R. Tak zwana względna przenikalność próżni, znaczy jeżeli przestrzeń wypełnia nie próżnia, ale właśnie jakiś ośrodek materialny, to jeszcze tu pojawia się ta tak zwana względna przenikalność magnetyczna mi z indeksem R i jest to liczba mówiąca, ile razy zwiększy się lub zmniejszy się wartość indukcji w danym punkcie, gdyby zamiast próżni był ten ośrodek materialny. Ale o tym ta wielkość się pojawi dopiero później, więc na razie mamy tu próżnię albo powietrze, bo w powietrzu ta wartość tej stałej to mi R, to względna przenikliwość elektryczna jest bliska jedynki, więc czy będzie to u nas w powietrzu, czy w próżni, to będziemy stosować ten wzór. Ale pamiętajmy, że tu jeszcze występuje w tym prawdziwym wzorze pełnym to mi z indeksem R razy mi 0 razy i przez 2πr. No i to jest ta pierwsza część lekcji. Tu niestety bardzo niewdzięczne będzie to rysowanie. Już tu się zaczęło, ale będzie tam coraz gorzej. Ja artystą nie jestem, także proszę mi to wybaczyć. I tak się bardzo starałem. Ileś prób było nieudanych jeszcze, także dużo czasu straciłem. Punkt następny. Pole magnetyczne wokół kołowego przewodnika z prądem. No i teraz powiem, co to jest. No to jest ten kołowy przewodnik z prądem. Kołowy przewodnik, w którym płynie prąd w kierunku oznaczonym tą strzałeczką, czyli w tym kierunku płynie prąd. I teraz chcemy przewidzieć, jaki jest skierowany wektor indukcji tu w samym środku tego przewodnika kołowego. No i będziemy starali się wykorzystać naszą wiedzę o liniach pola wokół prostoliniowego przewodnika. No ale jest tu problem, no bo jak mamy kołowy przewodnik z prądem, no to nie ma tu ani jednego fragmentu prostoliniowego. To jak wykorzystać przewodnik prostoliniowy?
jeżeli mamy do czynienia z kołowym przewodnikiem. Ale no, można to zrobić w ten sposób, że na przykład załóżmy, że ten fragment przewodnika kołowego rozpatruję tu blisko tej strzałeczki i gdybym teraz powiększał ten fragment wielokrotnie, to przy którymś tam powiększeniu byśmy nie rozpoznali, czy ten fragment to jest fragmentem linii prostej, czy fragmentem łuku. Czyli po prostu tak skracamy ten obserwowalny fragment tego przewodnika kołowego, aż można go, albo będzie bardzo mało różnił się od przewodnika prostoliniowego. I wtedy, tu nie wiem, czy to jest widoczne, tak cieniutko, czy przerywaną linię rysuję ten przewodnik, jakby przedłużam ten przewodnik, ten fragment, który tu jest, przedłużam linią prostą, czyli tak jakbym miał przewodnik prostoliniowy i ten fragment, malutki fragment będzie wytwarzał wokół siebie pole magnetyczne w kształcie okręgów prostopadłych do okręgów prostopadłych do tego kierunku, czy do stycznej do tego okręgu w tym miejscu, bo to jest nic innego, tylko styczne do tego okręgu. Czyli ta linia pola, którą tu widzimy, ona jest tak naprawdę wokół tej stycznej do okręgu w tym miejscu, czyli ten malutki, taki bardzo krótki fragment przewodnika, który jest w tym miejscu, który trudno było odróżnić od fragmentu prostoliniowego, wytwarzałby wokół siebie pole magnetyczne o liniach właśnie w kształcie okręgu prostopadłych do tej stycznej, do tego kierunku. No właśnie, i teraz wtedy moglibyśmy ustalić kierunek tej linii pola zgodnie z regułą śruby prawoskrętnej, więc umieszczamy tu za tym niby takim wymyślonym przewodnikiem prostoliniowym śrubę, obok śruby kierunek prądu i wiemy, że teraz kierunek tej linii pola będzie taki, że ruch obrotowy tej śruby zgodnie z kierunkiem linii pola powinien powodować przesuwanie, ruch postępowy śruby zgodnie z kierunkiem prądu. No to właśnie taki obrót śruby, taki obrót śruby powodowałby jej przesuwanie w kierunku zgodnym z kierunkiem prądu, czyli linia pola byłaby skierowana właśnie tak jak jest tu na rysunku, czyli tak linia pola jest skierowana. Czyli tu wychodzi, a tu wchodzi do karetki. Tu wychodzi z karetki, a tu wchodzi. A wektor indukcji w danym punkcie jest styczny do linii pola. No styczny, no to on tu wychodzi, czyli tak wektor indukcji jest tu w samym środku. Bo jest styczny do tej linii pola w kształcie okręgu. Czyli wychodzi z tego miejsca do góry. Czyli doszliśmy do wniosku, że taki bardzo króciutki fragment przewodnika, nieskończenie krótki w tym miejscu, w okolicy tego miejsca, wytwarzałby w tym miejscu pole magnetyczne o wektorze indukcji skierowanym prostopadle do karetki do góry. No ale moglibyśmy powtórzyć to rozumowanie dla tego fragmentu, dla wszystkich tych fragmentów. I okazuje się, że byśmy uzyskali ten sam efekt, że ciągle ten wektor indukcji pochodzący od tego krótkiego fragmentu byłby skierowany tak do góry. No to jak sumowalibyśmy te wektory indukcji, no to też suma tych wektorów indukcji, czyli indukcja pochodząca już od całego tego przewodnika, w którym płynie prąd, byłaby też skierowana, ten wektor indukcji byłby skierowany prostopadle do karetki i do góry, czyli tak byłby skierowany. No, tu pokażę długopis. Czyli prostopadle do karetki. Czyli w takim razie już doszliśmy do wniosku, że znaczy prąd płynący w kołowym przewodniku w samym środku tego przewodnika wytwarza pole magnetyczne o indukcji skierowanej prostopadle do tej powierzchni ograniczonej tym przewodnikiem. I tu podaję oczywiście bez dowodu, bo też prawo Ampera musielibyśmy znać i dość skutecznie, w bardzo trudny sposób stosować, więc wartość indukcji tu w samym środku, tu już Wam podam, tylko to jest mi 0 razy i przez 2r. No, ten wzór powinniście zawsze znać. Natomiast ten wzór też powinno się znać, chociaż czasami właśnie w zadaniach z pola magnetycznego ci co układający boją się, że uczniowie mogą tego nie znać i często podają ten wzór, ale bezpiecznie jest oba wzory znać. Jeszcze jeden wzór będzie dzisiaj potrzebny, więc te 3 wzory dla bezpieczeństwa, ten na pewno trzeba znać, ten też powinno się jednak znać i jeszcze jeden taki, ten jeszcze trzeci to na pewno musimy znać.
No dobrze, i teraz jeszcze nie koniec tego punktu. Teraz spojrzymy na ten rysunek, który tu jest, ale z tej strony. Czy tak jakbyśmy teraz patrzyli z tej strony na ten wektor indukcji, czy on by wtedy w naszą lewą stronę był skierowany. To zobaczymy teraz właśnie przy polu magnetycznym wyobraźnia przestrzenna jest bardzo potrzebna, bo będą to takie rysunki przestrzenne, gdzie będziemy symulowali tą przestrzeń przez tam właśnie pogrubianie, właśnie jak pogrubiłem tą fragment, znaczy to jest ten fragment nad kartką, a to cieniutkie jest za kartką. Tu często można zrobić taką przerwę w tym miejscu, żeby było widać, że ten fragment jest tam za tym przewodnikiem. No i właśnie, co my już tu wiemy. Teraz ten przewodnik, ten przewodnik obróciłem, czyli to podniosłem do góry, a to poszło do góry, a ta część poszła do dołu, tam za kartkę. Czyli to teraz pojawiło się tu, a to za kartką tam z drugiej strony. Ten przewodnik, czyli teraz ten przewodnik jest w tej płaszczyźnie. Jego narysuję w takim rzucie oczywiście. Tu na samym środku wiemy, że wektor indukcji byłby skierowany wtedy w lewą stronę, zgodnie z regułą śruby prawostronnej, czyli obracamy śrubę zgodnie z kierunkiem prądu i ruch postępowy śruby wskazałby wektor indukcji, czyli tak. No więc linie pola tu na samym środku też byłyby skierowane w tamtą stronę. No i teraz jak te kolejne linie pola by wyglądały nie na samym środku, tylko dalej. No im bliżej jesteśmy tej części, tym większy wpływ na pole magnetyczne w tym miejscu ma ten prąd płynący tu wyżej niż ten niżej. Dlatego te linie pola będą się tu odchylały do góry, tak. Im bliżej tej części, tym bardziej się będą zakrzywiały. I już ta linia jest linią zamkniętą, tylko tak dość daleko, nie mieści się w kartce. Tu już ta linia widzimy, że jest zamknięta, ta następna też jest zamknięta. Im bliżej jest tej części, tym bardziej odkształcone są te linie pola. No i symetrycznie w drugą stronę, czyli jak przesuniemy się tu do dołu, to ten prąd, który tu płynie, tej części dolnej, ma większy wpływ na pole magnetyczne w tym miejscu niż prąd płynący w tej części. Dlatego te linie się tu zakrzywiają w tę stronę. Im bliżej jesteśmy tej części, tym mocniej są zakrzywione, tym mniejszy wpływ ten prąd płynący w tej części ma na pole magnetyczne w tej części. I widzimy, że no właśnie, jeżeli teraz popatrzymy na tę linię pola, to no właśnie i teraz, jeżeli ta linia pola jest rzeczywiście w tę stronę, to gdybyśmy umieścili tu igiełkę magnetyczną, to wiemy, jakie są cechy linii pola, że tak naprawdę ten kierunek linii pola pokazuje kierunek, w jakim ustawiłby się biegun północny igiełki magnetycznej, gdybyśmy jej tu pozwolili się obracać. Czyli tak się ustawiłaby tu igiełka magnetyczna, że biegunem północnym zgodnie z kierunkiem linii pola. No ale jak spojrzymy na ten rysunek, to on nam przypomina, no właśnie szkoda, że nie mam to troszkę wyżej, już nie chcę przerywać, znaczy ten układ linii pola jest tu bardzo podobny do układu linii pola wokół magnesu sztabkowego. Czyli no właśnie, i teraz gdyby zamiast tego przewodnika kołowego tu mielibyśmy magnes sztabkowy, to pytanie, jakie jego bieguny musiałoby być, żeby wytworzył pole o liniach pola właśnie tak samo skierowanych. Więc skoro ta igiełka tu się ustawia w ten sposób, to znaczy, że biegun południowy musiałby być przyciągnięty przez biegun magnesu, który jest tu, no to tu musiałby być biegun właśnie północny. Czyli skoro igiełka się ustawia właśnie biegunem północnym zgodnie z kierunkiem linii pola, a te linie pola są podobne do linii pola wytworzonych przez magnes sztabkowy, no to pytamy się, jak bieguny tego magnesu musiały być umieszczone, żeby on wytworzył pole o liniach pola tak skierowanych. A więc również znaczy, gdybyśmy umieścili w tym polu magnesu tą igiełkę, ona też tak powinna się ustawić. No to żeby tak się ustawiła, to musi być przyciągnięty znaczy do tego magnesu, w kierunku magnesu biegun południowy, no to tu musi być biegun północny, no to tu będzie biegun południowy. Więc czym jest to NIS? To jest
są bieguny magnesu sztabkowego, który gdyby w tym miejscu się pojawił, to wytworzyłby podobne pole magnetyczne o podobnych liniach pola, jak w przypadku tego kołowego przewodnika z prądem. No i nie wiem, to jeszcze zapisałem to, więc kołowy przewodnik z prądem wytwarza wokół siebie pole magnetyczne podobne do pola wytworzonego przez magnes sztabkowy o biegunach przedstawionych na rysunku. To o czym mówiliśmy. No a teraz jeszcze podsumujemy ten rysunek, ten poprzedni, czyli jak mamy ten kołowy przewodnik z prądem, to co my wiemy, że wektor indukcji jest skierowany wtedy w tę stronę, jak płynie właśnie tak prąd płynie, to w tę stronę zgodnie z regułą siły prawoskrętnej, czyli określamy ten kierunek, znaczy wektor indukcji, określamy, że tak rysujemy śrubę prostopadle do tego naszego kołowego przewodnika. Na śrubie zaznaczamy kierunek prądu w przewodniku, kierunek prądu, i obracamy śrubą zgodnie z tym kierunkiem prądu i teraz pytamy się, w którą stronę będzie ona się przemieszczała, czy jaki jest kierunek ruchu postępowego śruby. No jak tak obracamy śrubę, ona się wkręca, czyli porusza się w naszą lewą stronę, czy w tę stronę się porusza i tak będzie skierowany wektor indukcji. Tylko że on dotyczy nie tego miejsca, tylko tego samego środka, więc rysujemy tu na samym środku ten wektor indukcji. Z tą przerwą pokazujemy, że ta linia, ta część przewodnika jest tu nad karetką jeszcze, tak? Więc, a ten wektor indukcji jest tu w płaszczyźnie karetki. No i jeszcze ten wniosek z tymi biegunami, że z tej strony, z której jest grot tego wektora indukcji, z tej strony przypisujemy biegun północny, a z drugiej południowny. Znaczy jeszcze raz, co to znaczy? Że podobne pole magnetyczne do takiego kołowego przewodnika z prądem, gdzie prąd płynie w tym kierunku, wytworzył magnes sztabkowy o biegunach tak powiązanych z indukcją magnetyczną w środku tego kołowego przewodnika z prądem. Więc dość często będziemy właśnie przypisywali bieguny kołowemu przewodnikowi z prądem albo zwojnicy, czyli jakbyśmy mieli taki bardzo dużo tych kołowych przewodników z prądem. No i jeszcze tu do zapisania do notatki, bo ja piszę jak kurapazłem, żebyście wiedzieli, jak to się odczytać w ogóle. Więc jeszcze raz, jeżeli obracamy śrubę, to chodzi o tą regułość, jak ustalamy kierunek tej linii pola, czy wektor indukcji tu w środku przewodnika. Znaczy, jeżeli obracamy śrubę zgodnie z kierunkiem płynącego prądu, mówię tak, być kierunkiem płynącego prądu, to ruch postępowy śruby wskaże zwrot wektora indukcji magnetycznej B w środku kołowego przewodnika z prądem. Czyli jeżeli obracamy tą śrubę zgodnie z kierunkiem płynącego prądu, to ruch postępowy śruby, w tym przypadku gdzie w tę stronę, wskazuje zwrot wektora indukcji tu w samym środku. A jeżeli chodzi o bieguny, to tam gdzie jest grot tego wektora indukcji, to z tej strony przypisujemy biegun północny, a z drugiej strony biegun północny. No właśnie, i teraz jakie jest to, że pole magnetyczne wytworzone przez magnes sztabkowy i przez kołowy przewodnik z prądem, że te pola są podobne, jeżeli chodzi o kształt linii pola, no to już rodzi nadzieję na to, że można by wytworzyć magnes, dokładnie mówiąc elektromagnes, który dużo silniejszy niż zwykłe magnesy, bo duże jest ograniczenie, jeżeli chodzi o namagnesowanie substancji różnych, tak zwanych ferromagnetyków. Natomiast jeżeli chodzi o przewodnik z prądem, to ta indukcja, już tu pokazaliśmy, ten wzór Wam podałem, że indukcja tu w środku, jak mamy ten jeden przewodnik kołowy, jest wprost proporcjonalna jej wartość do natężenia prądu. No to zwiększać natężenie prądu, no z tym nie mamy żadnego problemu. Czy chcąc zwiększyć indukcję tu w środku, możemy zwiększyć natężenie prądu i znacząco możemy tą indukcję zmienić. Nie ma takich ograniczeń jak przy namagnesowaniu substancji, więc moglibyśmy, tu zapisaliśmy, więc zwiększając natężenie prądu możemy zwiększyć wartość indukcji magnetycznej w środku kołowego przewodnika z prądem. No właśnie, ale też można bez zwiększania wartości natężenia, bo można zamiast jednego przewodnika tego z prądem mieć takie równolegle umieszczone bardzo dużo tych kołowych przewodników z prądem, ale to się realizuje w ten sposób, że się po prostu nawija na walec drut przewodzący
prąd i przepuszcza się przez ten drut prąd elektryczny, więc ten prąd płynie w tym przewodniku wielokrotnie jak w kółko i też to tak jakbyśmy mieli obok siebie, blisko siebie bardzo dużo tych kołowych przewodników z prądem, tak? Czyli więc tu też zapiszemy to. Można to również zrobić, chodzi o to zwiększanie wartości indukcji wewnątrz. Można to również zrobić bez zmiany natężenia prądu, ale przez zwiększenie ilości kołowych przewodników ustawionych w tej samej płaszczyźnie, ośrodkach leżących na tej samej linii. No już to końcówka jest właśnie najgorsza część dla mnie, która to była, więc już przepraszam z góry za brzydki rysunek, ale talentu nie mam. Zresztą to jest nie pierwsza próba, także ja już kolejnych próby nie podejmuję. Kolejny punkt. Pole magnetyczne zwojnicy. Inaczej to jest solenoid albo czasami cewka indukcyjna. To jest to samo, czyli ja używam sformułowania zwojnica, ale często jest to solenoid w zadaniach albo cewka indukcyjna. No to znaczy tak naprawdę ten solenoid to jest bardzo dużo, ten przewodnik dużo razy nawinięty jakby na kształt walca. I gdyby ten walec usunęli, byłby tylko w próżni albo w powietrzu, właśnie jak przewodnik nawinięty na walec wielokrotnie. Ale my najpierw zobaczymy dla kilku przewodników kołowych umieszczonych obecnie, kilka to jest już 3, no 2 to było mało, ale dla 3, żeby po prostu uogólnić to na dowolną ilość. Tak? I jak wygląda linię pola wokół, gdyby płynęły prądy w każdym z tych przewodników kołowych w tym samym kierunku, no to już wiemy, że tu w samym środku, gdyby tylko ten przewodnik był, to indukcja byłaby skierowana w lewą stronę, tu też w lewo, tu też w lewo. Więc na pewno tu na samym środku linia pola będzie linią prostą, skierowaną w lewą stronę. Tak? No i właśnie, ale ze względu na to, że tu odległości są pewne między tymi kołowymi przewodnikami, to właśnie, że to pole wytworzone przez ten prąd wpływa na pole w tym miejscu, tak samo. I dlatego te linie się tu odkształcają, ale właśnie popatrzcie, że właśnie jak to będzie wyglądało, więc tu na zewnątrz to właściwie jest podobnie jak byłoby, gdyby był pojedynczy taki przewód kołowy, a wewnątrz te linie tu już się tak troszeczkę zaczynają prostować, bo tam była w kształcie, no jeszcze raz tu pokażę, pokażę jak dojdę do tego. O, że tu w środku te linie się tu szybko zakrzywiały, tak, w tę stronę albo tu w drugą, a tu już dzięki tej dużej ilości, no tu kilka, nie jest duży na razie, tu w środku te linie się już trochę tak prostują. Jeszcze tu jak między tymi przewodnikami widzimy, że ta linia jakby chce zakrzywić się do góry, tak jak było przy pojedynczym, ale już tu to oddziaływanie jest coraz mocniejsze tego drugiego i ona w drugą stronę się zakrzywia wtedy, tak? I odwrotnie. I to podobnie mogę powtórzyć dla kolejnych dwóch blisko siebie tych przewodników. I gdybym właśnie zamiast tych 3 miał tu 5, 6, 7, 10, 100, 200, 300, 500 i tak bardzo gęsto nawiniętych, to te linie tu by się nie zakrzywiały. W środku były liniami prostymi. Co więcej, gęstość tych linii pola byłaby taka sama tu wewnątrz tej zwojnicy, czyli mielibyśmy tam pole jednorodne wewnątrz. Czyli tak jak w przypadku kondensatorów, znaczy kondensatory wytwarzają, jak te okładki są odpowiednio blisko siebie oczywiście, pole elektryczne zbliżone do jednorodnego, czyli w każdym punkcie wewnątrz okładek tego kondensatora naładowanego wartość natężenia pola elektrycznego i kierunek izolacji jest taki sam, to odpowiednikiem jak gdyby tego układu w polu magnetycznym jest właśnie zwojnica, czy jak będziemy chcieli wytwarzać pole magnetyczne zbliżone do jednorodnego, czyli takie, gdzie w każdym punkcie jest wektor indukcji, ma wszystkie takie same cechy, czyli kierunek zwrot i wartość, no to właśnie to się realizuje wewnątrz zwojnicy. Oczywiście bardzo gęsto, dość długiej względem wymiarów poprzecznych i bardzo gęsto nawiniętej, tak? Czyli, no jeszcze to zapiszmy to, żeby to było, jeżeli przewodników kołowych byłoby bardzo dużo
i byłyby ułożone bardzo gęsto, to wewnątrz zwojnicy linie pola byłyby liniami prostymi i wartość indukcji magnetycznej wewnątrz w każdym punkcie byłaby taka sama. Byłoby to jednorodne pole magnetyczne. No to co nas mówiliśmy, tylko trzeba jakoś w formie notatki to zawrzeć. A ja tu brzydko piszę, więc to musiałem przeczytać. No i teraz jeszcze ten wzór ostatni, który mówiłem, że poznamy, no to teraz jak mielibyśmy taką zwojnicę bardzo długą, chociaż to pojęcie o bardzo dużej ilości tych zwojów, zresztą pojęcie długa zwojnica to też jest pojęcie względne. Ważne, żeby to wymiary poprzeczne były dużo mniejsze niż długość tej zwojnicy. Tak? No i przy bardzo dużej ilości zwojów, jeżeli płynie ten prąd, cały czas zakładamy, że płynie prąd w tym kierunku, no jakby płynął w drugą stronę, to zwrot indukcji by się zmienił na przeciwny. Tak? Byśmy regułę siłowy prawoskrętnej zastosowali. Więc jeżeli mamy zwojnicę o bardzo dużej ilości zwojów, w próżni na razie, albo w powietrzu, bo to w powietrzu jest wartość tej przenikalności magnetycznej zbliżona tej względnej, ten mi z indeksem R, który się pojawił kiedyś we wzorach, jest to bliska jedynki, to i długość zwojnicy oznaczmy L, pole przekroju jednego zwoju to jest S, N ilość zwojów, B wektor indukcji, tu wewnątrz zwojnicy, to wzór na wartość indukcji wewnątrz zwojnicy jest taki. B to jest ta przenikalność magnetyczna próżni razy N przez L, zaraz powiem dlaczego to tak rozdzieliłem, razy I. No to można oczywiście w formie takiej zapisać, czy do licznika mi0 I przenieść, to będzie mi0 razy N razy I przez L, ale często też w tej formie będziemy zapisywali, bo N przez L to jest ilość zwojów na jednostkę długości. Czy na przykład gdyby to było N było 100 zwojów, a L by byłoby na przykład 5 metrów, to 100 na 5 wyszłoby 20 na metr, czy 20 zwojów na metr, czyli jak gdyby gęstość zwojów, czy N przez L to mówi się, że to jest gęstość zwojów. No i jeszcze raz te oznaczenia N ilość zwojów, S pole powierzchni, czyli to S to nie jest biegun w tym momencie, to jest tylko pole przekroju, więc S pole powierzchni jednego zwoju, L długość zwojnicy i B to jest duże B oczywiście, wartość indukcji magnetycznej wewnątrz zwojnicy. No i tu N przez L gęstość zwojów jeszcze. No i to wszystko dzisiaj, bo ta lekcja poprzednia była dłuższa, zresztą ta też mi wyszła dłuższa, a jeszcze jakbyście będziecie to rysowali, to zobaczycie, że ile czasu stracicie na rysunku, chyba że będziecie robili to jeszcze gorzej niż ja, co będzie trudne. No to tyle z mojej strony. Z tego co... A nie, już nie będę to mówił, bo zresztą te lekcje zostaną na później i ta sprawa epidemii nie będzie może już tak ważna. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.